La medusa inmortal. La Turritopsis torreni es una especie que puede revertir su proceso de envejecimiento, convirtiéndose en una forma más joven de sí misma. Esto se logra a través de un proceso llamado transdiferenciación, en el que las células adultas se convierten en células embrionarias. De esta manera, puede vivir indefinidamente, siempre y cuando tenga nutrientes y no sufra daños físicos. Este proceso aún no se entiende completamente y está siendo estudiado por los científicos. ¿Y tú sabías este dato?